This area mama that happened, happened so quick. But all I know is that most of you that are dressing as a woman, Most of you dressing as a woman and standing on the road, your life is at risk. And my reason for dressing like a woman is for content on my Instagram. And who dey yarn this one? Na James Brown dey yarn this one after the tragic death of Abuja area mama. This guy's death was so brutal. Like, if you see how they, as in, they mama this guy's head, like say there was an argument before his death. So this video contain everything you need to know about Abuja area mama. Stay safe out there. Stay safe out there. Stay safe out there. This area mama that happened, happened so quick. So quick, and it's too quick. Like, I didn't even get enough time to see this boy. And beside, I don't know who dey advise am. You don blow small. The work wey you dey do, also reduce the work. Na lie. Na that time you come carry the work, come put am for head. Don't you know you don mark your face? No be now I go talk am sha. You don die. Nothing to talk again. But all I know is that most of you that are dressing as a woman, standing on the road, your life is at risk. I have never dressed like a woman stand on the road in my entire life. Never. Never, ever, ever have I dressed like a woman stand on the road. It has never been my custom. My own drag queen na to do content for Instagram. My own drag queen na to shoot. All right, so you people have seen the sad news. Abuja area mama, they don kpai am. And it is not a coincidence. It is not a coincidence at all. This video, if you say I go sound insensitive, but I'll just talk am how e be. That video, that kpai wey they kpai that guy, na warning to all these cross dressers. Just take it from me. No let anybody think say na one or two things. Now, if you wan know say na warning, and if you wan know say no be coincidence, dem kpai am because of him lifestyle, dem get time, dem remove him trouser finish before dem kpai am. If you look by inside, you go see CD, condom, wey dem take do him work. You understand? Obviously, e go do him night work when dem move am, when dem kpai am. Now, this is a warning, because all of una wey una dey do all this cross-dressing thing, una suppose know where una dey. They say when you are in Rome, you go try to act like Romans. You understand? Nigerians, a lot of them, they will rather embrace somebody wey dey kpai kpai people. They will rather embrace somebody wey dey thief than make they embrace a man wey dey knack another man. Do you understand? Take it from me. So all of una wey una dey do this kind thing, I will just advise you that if you cannot be discreet, don't even bother yourself. Don't think we have come to that part now wey be say we will come start to dey accept all those kind of things. It's not acceptable in Nigeria. So you have to be careful. Some people see it as you are worse than even a Boko Haram member. Do you understand? Now, that's number one. Number two, if you remember vividly, right? Now, because of this guy, me and Bobrisky matter happen. You understand? When I react to the podcast wey he do with one lady. Now, for the podcast, he talks, let me play the podcast. Ashawo cross dressing. Started practicing gay lifestyle when I was 10 years, 11 years at Gwagwa. I don't do girls, I only do guys. Na only men dey knack me. And I no dey knack woman. So if you reach house, no see some of them, if dem dey knack woman, they go want dey touch your breast, all those kind things. Across any of them wey be say they go carry me, dey knack me, wan touch my breast, I no gree. I dey comot their hand. They come discover say I be man. If I come across them, they go come talk say, "You be man, you no be woman." Some of them go continue to knack me like that. While some of them go stop, they go say they no wan do again. They go say, "Make I carry my money, the money wey they don pay me," they go. While some go discover, they go still dey knack. While some go discover, they no go wan tell me, they go knack. After they don knack me, they go come dey tell me say, "You be man." The spirit wey dey follow ashawo people is very strong. All right, so you watch the podcast. He say he start to dey practice the man-to-man lifestyle when he dey about 10, 11 years old. Obviously, somebody took advantage of am when he dey at a very tender age. And one thing I know is that some of them, when they take advantage of them, they'll just continue the lifestyle. He come say he get a lot of customers. Say some of them, they would already carry am go house before they know say he be man. Do you understand? Which might be traumatizing to the person wey carry you come. Do you understand? Ehen, some people no go like am. So if you be say they don time am, and after that podcast wey they do, few days later, this video came out. As you can see my body, I am not happy, honestly speaking, because of what happened to me this evening. So somebody stabbed me dagger, attacked me with dagger and stabbed me in my hand. You can see the wound. So I went to Karmo police station to report because the thing happened in the Karmo market when I was buying food store and provision. The guy attacked me with dagger. So when I went to the station to report, they could not attend to me. They were just insulting me, calling me all kind of names. They could not attend to me. I said, okay, let me go to Life Camp police station. When I went to Life Camp police station, they say, since this thing happened in the Karmo market, those police people, the Karmo station is the people that are supposed to attend to me, not them. Okay, I went to the hospital to stitch the hand, treat myself. They refused to attend to me in the hospital. They say that I have to come with police. You can see my hand. I could not treat myself. So you see for the video, she said they chook am. You understand? They chook am, and after they chook am, police, according to them, she said she go police station. They tell her say make she go another station. So I don't know if she later go the jurisdiction where the thing happened, and she said they no gree treat am. So she nurture the thing like that. Abi he rather, he nurtured the thing like that until one point. Now, what's funny is that there was one video when I watched that time. As this thing happened, instead make the Abuja area mama make move comot from that place. He say he no dey go anywhere. I remember at that time I watched the video. I said, ah, this one may better comot there. But for some reason, I don't know how I did not say it on social media. He say he no go comot for the area. They will know who him be. They will know this one and that one. Do you understand? And finally, see the end. And funny enough, he get another video where he talks say him dey use jazz, and that jazz dey protect am. Dey tell am when people dey come. And for some reason, he stopped to dey use the jazz. This is the video. I no dey use juju again. Na before I dey use juju like to protect myself. If bad thing wan happen to me, e go give me sign say bad thing wan happen to me. Because I don enter ritual people hand several times. Dem wan use me do money, do ritual. Na God dey help me, I dey escape am. So that is why I bin go do that juju, that protection. But later on, e come dey work another thing wey I no expect. Wetin the thing come dey do? I come stop am. Like e no come dey work the protection wey I bin do am for again. Wetin e come dey work be say after men don carry me, sleep with me finish, the person go say e wan marry me. And no be wetin I do am for. You know all those kind things. So I get tired. If me and man do something finish, you go dey look me say you are beautiful. I want to marry you. Say if I sleep for house like this sometime wey I no go go street, I go dey dream where plenty men gather me, dey say they wan marry me, they wan marry me. Now, wow, he really put hand for plenty things, plenty, plenty dirty things. He really took him hand. But was it really worth it? At the end of the day, see where you dey. And secondly, if you dey believe in something, continue to use that thing. Oh. As you don go do juju wey be say, okay, if something bad will happen to you, e go tell you why you stop. There was no need to stop, to be very honest. Now, but was it really worth it though? This video, you don talk about the jazz. Now, this is a lead for the police. I want to give the police the lead. There's no justification whatsoever, do you understand, for someone else to take somebody's life. There's no justification. You don't have that power, you don't have that right. No be you give am life, so you cannot take am. Do you understand? So I will leave this as a hint for the police to go and look for whoever is involved in buying of this guy, or rather this girl or whatever, Abuja area mama. So listen to this part. I go deal with this guy. Na their plan, they don plan am. If no be their plan, when this guy carry two cutlass for hand, even na five people drag that guy, they go collect that cutlass for him hand. People wey dey watch me and this guy reach more than 20. 20 people this evening when this thing happen. They no fit come collect cutlass for this guy hand. But when this guy break bottle, hold bottle, say he wan shoot me before he go carry cutlass, I hold my own bottle. Why I dey naked? They say, "Where mama drop bottle?" Drop am, no hit the guy. I listen to them, drop the bottle. The guy don go house. They leave the guy go house. Him house dey far away from my house small. They leave am go house, Go jack two cutlass for me. Everything wey happen this evening, I know. I no be small pikin. When people are planning about against me, I know. It's their plan. Na their plan. But they no know say if na kill this guy kill me with this cutlass, none of them go stay for this area. All of them go run. If na kill, God forbid say this guy carry that cutlass kill me, all of them go run comot for this. So if the police now wan really know wetin happen, they should go to that Karimo market. Do you understand? They should ask where this Abuja area mama dey live. Do you understand? Make they ask where the Abuja area mama dey live. Then make they go ask the people where say who Abuja area mama fight with, wey no far from him house. Because he say the person wey been chook am, you understand, wey been chook am knife, say the person wey been chook am knife dey stay for near him side, up of him side. Do you understand? So that's a lead for the Nigerian police. I will contact the FCT PRO and give them this hint as well, so that they go go Karimo market area. Then where the Abuja area mama dey stay, then they'll go find the boy wey be say she talk say he chook am that bottle that day. Do you understand? So like I said, see, you go use your tongue count your teeth. This is Nigeria, no be abroad be this. When you are in Rome, you act like Roman. When you are in Rome, you act like Roman. Sadly, this happened, but you people need to take note and have sense. Lastly, I don't know, but one thing I know is that I say the idea of man knacking man is the secrecy. Na im dey even make them sweet for them, the secrecy. This one, all of una now wan come start to wan think say here na America. Here no be America o, no deceive yourself o. Naija no be America. So if you know say you dey practice that life, better dey hide. You understand? Better dey hide. That's the only na truth I'll tell una. I no go just dey sugarcoat the word. I'm not sugarcoating it, I'm just telling you how it is. Hide yourself. All the social media dey make them know say na you be there. Make una dey careful. The likes of Bobrisky, the likes of Jake Boogie, the likes of the other one, make una better dey careful. And that's just the truth. I'm not sugarcoating anything, I'm just telling you facts. Do you understand? Some people will overlook you, some people will pursue you, some people will do you, some people will do you. Why some go buy you? They don't want to see you, they make them vex. Be careful, else you might learn, and you will learn the hard way. Don't play. Sad. I no understand. Come o, me, if people die, I no dey too sorry for them. This thing wey una dey do, una know say this thing no allow for our country. If we talk now, I'm not being xenophobic, carephobic, me ati homophobic. No. Like, you need to know wetin your country dey forbid. Your country, we never reach there. Una no fit force am down our throat. We never reach there. You can live however you want. See, I am a person supporting you back and front. Anyhow you like. If you wan live am for Nigeria, you get connection. You get people wey dey protect you. You get level. Mo take know say, okay, this one is safe. But now you no get hand, get leg. You go dey give your mama hot tears for nothing. Make your papa dey slap him balls for nothing. Wetin dey worry you? You dey. If you talk now, now say why you not supporting am? See, you see this place where me dey. If I say I am a laptop, everybody will continue dey call me laptop. It is allowed in their community, their country, everybody allow am. So people dey wey no allow am, when they no wan hear am, but they go pretend because it is valid in their country, it is legalized, it's legal. But you see where we for dey come, e no legal. Some people dey wey come for Grenada, all those South America people for that side. Now when they don enter America, they'll begin come dey do like this. Fear no dey let them do am for them. You know why? Their country no allow am. They no fit for wahala if they don comot, they wear whatever they like. But you see you wey dey do like coconut head. You want to force it down our throat. It's something we don't do. You can be person wey like nyash, dey chook for nyash, my dear brother, and still dress like a man. Nobody go know wetin you dey chop sleep. If you want to be cross-dresser, mo just know say you be cross-dresser, you maintain say I be man o, but I dey dress like woman. You dey understand me? So if you know say you wan turn woman, go comot do. Mo we just know the one wey you dey for. Say if I see you, I see breast, I no get problem with you. Na your life. You dey feel me? So because no law say make you no get toto, make you no get. But you see you be man, you come dey do. It's not, we need, you can't force it as I dey here. You cannot force it down my throat as a Nigerian. You dey feel me? You do it right. Make we just know the one wey you dey. Your mouth go dry kokoko, nothing dey your chest. Maybe I no dey make sense. E dey sono me the kind death wey you go die. You dey wey worry you. Awuwu dan, you didn't hear bono enu wuwu dan uzuo. Uwu agbon, awuwu dan. Agbina gboa na be this. Your fight na you die so na yeye be this. So good. Wetin dey worry you? Wake up, eh? Dey get out. I want get money pass everybody. Money, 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 money. From all the money wey I dey get for the ashawo work, I never still solve my problem. E just be like say I dey into bondage. Like say they don curse me for my life. You wey dey even do work of 10,000 every month, dem dey pay you salary 20,000. You are even better than me, because when dem pay you, that is, you go sit down well, like, think wetin you go use that money do. But ashawo, she get 100,000 this night or 200,000. She go, "I wan go buy hair o, I wan go buy cloth o. Hey, I still wan find shoe, I like the shoe o. I wan go buy phone," all those kind of a thing. You go buy, you no go use the money do better thing. Tomorrow you go dey cry. Tomorrow you go still go stand for street, dey hustle, dey do eye shaka shaka, dey find man wey go come carry you. In fact, I was doing that skin to skin before well well. But when I come sit down, I say, "Hey, mama, this thing wey I dey do, e dey dangerous." And that time wey I dey do am, I dey dry. My body dey dry. My body dey dry. I no dey get myself, but I dey make money. If I comot, I go see man wey go carry me for night. He go say, skin to skin, 100,000, 200, 150, 300. I dey get money, but the thing dey dry my blood because I no really know the kind things wey dem dey put for my body. I no even, as I dey like this, but I no guarantee you say my destiny still dey complete. Dem fit don use me do money wey make my life come be like say I dey useless because I don meet. No, it's not a laughing matter. I don meet different different men for. I go deal with this guy. Na their plan, they don plan am. If no be their plan, when this guy carry two cutlass for hand, even na five people drag that guy, they go collect that cutlass for him hand. People wey dey watch me and this guy reach more than 20. 20 people this evening when this thing happen. They no fit come collect cutlass for this guy hand. But when this guy break bottle, hold bottle, say he wan shook me before he go carry cutlass, I hold my own bottle. Wey I dey naked, they say, "Mama, drop bottle." Drop am, no hit the guy. I listen to them, drop the bottle. The guy don go house. They leave the guy go house. Him house dey far away from my house small. They leave am go house, go jack two cutlass for me. Everything wey happen this evening, I know. I no be small pikin. When people are planning about against me, I know. It's their plan. Na their plan. But they no know say if na kill this guy kill me with this cutlass, none of them go stay for this area. All of them go run. If na kill, God forbid, say this guy carry that cutlass kill me, all of them go run comot for this. How much you knack me? Pay me 15K. That one dey sweat like say dem carry water pour am. Dey sweat, dey vibe. See, number here free. I love you. I like you. I enjoy you. I say, "Oga, I no dey give person my number. In fact, I no get How much that one give you when you dey find your number? 15K that night for your time. Na so you dey sweat. E be like say dem carry water pour am inside for him body. Hey, put your number here. Put your number. You are so sweet. I will call you next time. I say, "Oga, I no dey give person my number." He say, "What happen?" I say, "In fact, I no get handset." Then if you really Say, how can big girl like you, fine girl like you, don't have phone? Why na? You are so sweet, baby. Now he tell me say, "Where can I see you next time?" I say, "Na here, na here I dey dey. Next time you wan meet me, come here, you go see me." Na why you Feel free to like, share, and comment your mind on top every of our stories. And most important, make you hit the subscribe button today for more tori.